радейтіс ассьыс чужанін. Сылысь серпасъяс тӧлын, гожӧмын, тулысын, арын. Сылӧн зэв уна кывбур, кодъяс ошкӧны чужан мусӧ, сылысь мичсӧ. И вот татшӧм кывбур, «Рытасыв кылӧм». Долыд асылын водзджык садьмыны, лӧсьыд лунсьӧмӧс зільны уджавны, чӧскыд рытъясын лӧня шойччыны. Садя вежӧрыд олӧ асылын, сӧдза мӧвпалӧ юрыд лун югыд, ворсӧ нораа сьӧлӧм ӧлтъясын. Асыв уджалӧ мортлӧн вежӧрджык, рытын кыпавлӧ сылӧн сьӧлӧмджык. Сылӧн йитчӧма вӧр-ваыс да мортыслӧн кылӧмъясыс. Мортыслӧн кылӧмъясыс сэтшӧмӧсь, кутшӧм вӧр-ваыс, и мӧдарӧ, вӧр-ваыс сэтшӧм, кутшӧм мортыслӧн ӧнія здукыс. Сійӧ йитчӧма вӧр-ваыс и мортыс, мортыслӧн сьӧлӧм кылӧмъясыс и вӧр-ваыслӧн мича, гажа лун югыдыс либӧ рытыс. Со ещӧ ӧти кывбур, кӧні абу, тані кылӧ вӧлі гожӧм, а лыддям кывбур, кӧні нимкодясьӧ Тима Веньыс тӧлӧн. «Югыд вой, кӧдзыд вой». Кузь кодь кывбур, но зэв мича, зэв серпаскодь. И син водзад сувтӧ сійӧ югыд войыс, кӧдзыд войыс. Тӧлысь кодзув ӧтарсянь, вылісянь, еджгов лӧзлун мӧдарсянь, улісянь. Юрйыв кодзув зэв вылын дзирдалӧ, шытӧг ылын войвылын чардалӧ. Кӧдзыд ру кыпӧдӧ юкмӧссянь, лэчыд тӧв орӧдӧ войвывсянь. Ягын кӧдзыд гора аж вачкӧдчӧ, быттьӧ сэні кодікӧ поткӧдчӧ. Гыӧртӧма мича коз вугралӧ, гажа тулыс шонді гож вӧталӧ. Еджыд кӧчлун вывті тупыльтчӧ, репасын сьӧла тар йӧжгыльтчӧ. Кодарсянькӧ кылыштӧ пон увтчӧм, мӧдарсянькӧ кок улын лым дзуртӧм. Керкаясын быдӧн нин узьӧны, енэж вылысь кодзувъяс усьӧны. Зарниӧсысь киньясӧн сявкйӧны, ньӧжйӧникӧн шынитӧг кусӧны. Шудторйӧй, кодзулӧй мем мыччысьліс, сы кузя нӧ тайӧ гижӧд воыштіс. Сійӧ кодзув енэжсьыс ме гусьышті, татчӧ сэсся эзысьӧс ме сюйышті. 18-ӧд во. Сэтшӧм серпас, коді дона быд коми мортлы, кагалы, том мортлы, олӧма мортлы, мудзӧм мортлы, пӧрысь мортлы. Кӧдзыд вой, еджыд вой, сьӧд енэж, дзирдалӧны кодзувъяс. Лӧнь, абу мый тайӧ дона миянлы ставлы. Кӧдзыд вой. Первой рыт, сэсся вой, ставыс ланьтӧ, ставӧн узьӧны, енэжыс мича, дзирдалӧ, лымйыс дзирдалӧ ас ног, аслас еджыдлуннас, аслас ичӧтик кодзувторъяснас. Тайӧ сэтшӧм пейзаж, сэтшӧм серпас, коді дона, тӧдса быд коми мортлы, коді быдмис Коми муын, оліс, уджаліс Коми муын. И ставыс морт пыр, морт сьӧлӧм пыр нуӧма. Ставсӧ тайӧс кылӧ ачыс гижысьыс, сылӧн лирическӧй геройыс, любӧй коми морт, коді вермӧ шуны, мый сійӧ тайӧ гижӧдын тшӧтш лирическӧй герой. И вот «Менам кывъясӧй», шуӧ Тима Вень. Менам кывъясӧй — тайӧ виртусьяс, менам гижӧдъяс — менам синваяс, кыпыд сьӧлӧма олан дыръясӧй. Менам ставыс сэн гижӧд висьтъясас, тайӧ кывъясас войвыв дзоридзьяс, кыла ачымӧс сійӧ шыяссьыс, сьӧлӧм дойясӧс, сьӧлӧм мича муслунӧс, небыд нормана сьӧлӧм вӧрзьӧдӧс. Сідзи морӧсад ставыс чукӧрмас, мыйӧн пасйыштан вӧлись личмунас. Кывзышт, лыддьысьӧй, чӧскыд кӧръяссӧ, абу прӧста сідз найӧс лӧдӧма, сэтчӧ пуктӧма, мый мед донаыс. Татысь оз позь шыбитны ни ӧти кыв. Кыдзкӧ кӧть вося кывбур тайӧ. Ни ӧти кыв оз позь шыбитны, став кывйыс местаын. И ставсӧ шуӧма сьӧлӧм дойӧн, сьӧлӧм кыпыдлунӧн, сьӧлӧмӧ йиджӧм ставыс, мый казялӧ поэтыс. «Менам кывъясӧй» шусьӧ тайӧ кывбурыс. Гижӧма сійӧс кыпыд сьӧлӧма мортӧн, став сьӧлӧмсяньыс, сьӧлӧмлӧн пыділунсяньыс. И талун ми огӧ сӧмын лыддьӧй да кывзӧй гижӧмсӧ Тима Веньлысь. Талун тшӧтш сьыламӧ сылысь кывбуръяссӧ. Кывзӧй тайӧ дженьыдик кывбурсӧ, коді шусьӧ «Сьӧлӧмӧй бӧрдӧ и сьылӧ». Бара жӧ ставыс йиджӧма муслунӧн, сьӧлӧмӧн, радейтӧмӧн. Сьӧлӧмӧй бӧрдӧ и сьылӧ, виралӧ быдсяма ног. Том кадӧй лэбзьӧма ылӧ, кольӧма пайӧдтӧм шог. Мый меным олӧмыс тайӧ, кутшӧм эм, ачым ог тӧд. Мый на пӧ водзысьсӧ вайӧ, шогыслы сэсся кӧть пӧд. Некор оз бурасьлы сьӧлӧм, оз волыв олӧмлы пом. Оз бырлыв морӧсысь сьылӧм, сьӧлӧмӧй пыр кольӧ том. Морӧсӧй тырӧма шогӧн, пыкӧсыс некор оз письт. Вермис кӧ, лэччис жӧ шорӧн, синва тузь весиг оз письт. Быд мортлӧн овлӧ татшӧм жугыль кадыс, кор олӧмтӧ казьтылан, бурторсӧ виччысян, шудсӧ виччысян. И вот тайӧ кывъясыс сьӧлӧмсӧ бӧрдӧмӧн и сьылӧмӧн, радлунӧн и шогӧн и гижӧма Тима Вень мича кывъяс, кодъясӧс талун сьылӧны сцена вывсянь. Уна Тима Вень вуджӧдчис, Пушкинысь вуджӧдіс. Эмӧсь сылӧн финскӧй поэзияысь босьтӧмторъяс, кодъясӧс сійӧ зэв мастера вуджӧдӧ аслас чужан кыв вылӧ. Босьтам нӧшта бара кывбур. Вот финскӧй поэзиялӧн ру кылӧ татшӧм зэв аслыссяма, мича, сложнӧй, абу прӧстӧй кывбуръясысь. «Поэзия артмӧм» ӧтиыс шусьӧ, 23-ӧд вося кывбур. Поэзия артмӧм, кыдзи поэзияыс артмӧ гижысьлӧн морӧсын, кывбур тэчысьлӧн морӧсын, кыдзи чужӧ кывбурсӧ гижны кӧсйӧмыс. Ог тӧд, коді менӧ чужтіс, коді быдтіс, вердіс, удіс, сьывны-мойдны йӧзӧ лэдзліс. Гашкӧ, лӧзов чӧд тусь пиын быдми меӧй вӧр туй дорын да ӧктіс кудъяс ветлысь-мунысь. Гашкӧ, вӧрті пыдӧс ваыс вӧлі меным потан пыдди, чӧж пӧткаыс ӧввӧ сьывліс. Гашкӧ, вӧлі лӧня вӧрыс, меным висьтъяс йӧлӧ-галӧ тӧлысь югӧр чукӧрталіс. Коді тані кывбур шӧрас, морт али ачыс поэзияыс? Кывбурыс шусьӧ «Поэзия артмӧм». Мортыс тані медшӧрас, гижысьыс али поэзияыс ачыс тані сёрнитӧ? Лыддьӧй выльпӧв. Окота лыддьыны выльпӧв тайӧ кывбурсӧ. Сэтшӧм сійӧ пыдісянь гижӧма, сэтшӧма сійӧ вӧрзьӧдӧ сьӧлӧмтӧ, сэтшӧма сійӧ вуджӧ мортсянь мортӧ, гижысьсянь тэнад сьӧлӧмӧ, лыддьысьысь, кывзысь. И эм сэтшӧм кывбур, веськыда финскӧй поэзияысь босьтӧм, тшӧтш 23-ӧд вося. Сійӧс сідзи и шуӧ поэтыс: «Кантеле лоӧм йылысь». Кантелеыс сійӧ финскӧй музыкальнӧй инструмент, струннӧй инструмент, щипковӧй, кыдзи гитара щипковӧй, сідзжӧ и кантеле щипковӧй инструмент, сӧмын ыджыдджык, паськыдджык, унджык струнаа. «Кантеле лоӧм йылысь». Прӧста лӧжӧс шуӧ йӧзыс менам чужӧм-лоӧм йылысь. Мый нӧ пӧрысь кужысь, тӧдысь ыджыд вежӧр Вейнемейнен босьтіс юрган кантелелы, сирлысь черлы сюрӧс пыдди, везъяс пыдди вӧвлысь сисӧ. Абу тӧнла сідзи вӧчис, шогӧн йитліс сылысь торъяс, курыд синва тусьяс кисьтіс, нора кылан везйӧ гартліс. Сы вӧсна пӧ нӧ кантелеыд шоча гажа торсӧ ворсӧ, нора, жугыль сьылан шыӧн сы пыр лэччӧ мортлӧн шогыс. Коми кӧть сійӧ, финн кӧть сійӧ, мортыс кӧ босьтӧ музыкасӧ киас да заводитӧ ворсны, ӧткодь, финн сійӧ или коми, уджалысь мортыслӧн сійӧ долыдлун, радлун, мичлун, сьылан кывсӧ сьылӧмыс, струнаяснас ворсӧмыс, ассьыс олӧмсӧ казьтылӧмыс, олӧмсӧ ошкӧмыс и сідз водзӧ. И сійӧн Тима Вень бӧрйӧ войвывса вокъяслысь, фимъяслысь мотивъяссӧ и вуджӧдӧ найӧс аслас чужан кыв вылӧ, мед вӧрзьӧдлы тэнсьыд лыддьысьысь, тэнсьыд кывзысь сьӧлӧмтӧ, мед петкӧдлыны, мый уджалысь мортыслӧн шогъясыс ӧткодьӧсь быд странаын, быдлаын. Абу уна татшӧм гижӧдъясыс Тима Веньлӧн. Этша, но тайӧ кывбуръясыс ёна инмӧны век на миян сьӧлӧмӧ. Быттьӧ найӧс гижӧма тӧлун, быттьӧ найӧс гижӧма талун. Абу важмӧмны. Став сьӧлӧмысь петӧм кывъясыс сылӧн инмӧны и тшӧтш миян сьӧлӧмъясӧ. И ми найӧс гӧгӧрвоам ог сӧмын юр вемӧн, но и гӧгӧрвоам найӧс сьӧлӧмъясӧн, асланым кылӧмъясӧн, талунъя кылӧмъясӧн. Лыддям нӧшта ӧти кывбур. Прӧщай да видза ов, муса чужан инӧ менам. Прӧщай, древньӧй Рим моз, сизим мыльк вылын сулалысь сиктӧй, прӧщай. Прӧщай, Ыбдор грезд и Вадор выр, Ягорур. Прӧщайтлӧй ӧні кежлӧ ставныд, став йӧзыс, бур муса инъяс. Видзьяс, юяс, ыбъяс, вӧръяс и ваяс. Прӧщайтлӧй сэтчӧдз, коркӧ ӧд нюмсидзлас жӧ судьбаӧй менам, да бӧр на тіян дінӧ менӧ лэбӧдас ваяс. 39-ӧд во. Регыд сійӧс босьтасны и нуасны чужан мусьыс, янсӧдасны чужан муыскӧд нэм кежлӧ. И бара ставыс инмӧ миянлы, бара ставыс лӧсялӧ миянлы, чужан лун йылысь шуӧмторъясыс. 20-ӧд, 30-ӧд воясся коми поэт Вениамин Тимофеевич Чисталёв Тима Веньлӧн кывбур тэчӧмыс абу важмӧма, абу бырӧма. Аръя выр гудрасьӧ тай, кымрасьӧ мича енэжыс, дзебсясьӧ нин, сайласьӧ югыд шондіыс. Лӧньӧма тай, кушмӧма гажа расъясыс, бӧрддзӧма тай, бӧрддзӧма гӧгӧр ывлаыс. Кольӧма тай, тыдалӧ, шоныд гожӧмын, воӧма тай, воӧма арся лунъясыс. Лун-лун зэрласьӧ, войяс пеньӧдӧсь. 21 во. Гижӧма быттьӧ талун. Оз.